Tudu kabuverdianu pa ben asisti es live li purki kel-li é dolorozu i é konplikadu. N ta pidi pa tudu militantis di paicv ben obi es live i tanben tudu kabuverdianu. Ben odja es live li purki un partidu ka ta da nen pa mi papia pamodi nhos xa-m konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Fraude dentu di PAICV dispôs di vitória di Francisco Carvalho. Tudu algen ki sta ta entra es live li, favor ki N ta pidi kada un di nhos, nhos tag nomi di algen Porque Francisco Carvalho precisa de apoio de tudo e todos. É para todos. Tudo alguém que se tem entre esse live li, para compartilha e para pôr nome de alguém, porque de que ali nunca olha. PICV, quem te viu, quem te vê. Gente, senhores, compartilha. Favor que me pedi, senhores. Live e também tudo mundo compartilha. Nhos, dja nhos tag nome di algen, N ta pidi nhos favor. Porque PICV sta dan más dor na kabesa di ki un kerker ileison ki houve na Cabo Verde. Dja N kustuma sufri pamodi partidu perde. Dja N luta pa korup, pa, pa kaba ku korupson na Cabo Verde muitu tempu. Dja N dura ta difende interesi di Kabu Verdi. Ma kel di PAICV, dentu di PAICV la, kel la sa da-u dor di kabesa, ta da-u ta da-u vontadi pa bu larga da mon, pa larga kel partidu la da mon. Purki N sa ta ben papia, gentis. Nhos tudu konpartilha. Nhos konpartilha, favor. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li, favor, gentis. Pa tudu mundu pa konpartilha es live li, favor. Ki N ta pidi nhos. Gentis, tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu. Pamodi di PAICV N tene dinúnsia pa mi N faze di korupson dentru di PAICV. Dispôs di ki Francisco ganha. Pa tudu algen intende, mágua, ami N ka sa difende Kuruptu nau. Mi N ka sa ta ben difende algen ki ta faze malandrisi nau. Tudu algen konpartilha es live. Nhos skrebe nomi di algen. Ka nhos entra live so pa nhos poi, so pa nhos odja live nau. Pamodi e, djenti, é Kabu Verdi ki sta en kiston. É governu di MPD ki sta en kiston. Pa ben, pa torna ganha. Djentis, o N ta larga es kanpanha li. Pamodi mi N ka ten ténpu. Oji N tene koza mutu inportanti pa mi N papia. N tene koza mutu inportanti pa mi N papia. N ta pidi pa tudu algen konpartilha es live li, favor. Pamodi mi di kel-li nunka N odja na nha vida. Mi nunka N odja kel-li kontise na nha vida propi. Gentis, pa tudu mundu konpartilha es live li. N ta pidi mas un vez pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha. Konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha live, gente. Pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live. Tudu mundu. Txoma tudu mundu. Pamodi e gosi é ka kanpanha. Abo bu ta ganha, abo un partidu ta ganha 15 kanbra, ta fika pior di ki partidu ki ganha ki, ki, ki ganha 7 kanbra. Kel ki ganha 7 kanbra pirdi 6 kanbra. Agora, dentru des ileison li Francisco dja ganha. Agora, dentru di ileison ki Francisco dja ganha pa PICV torna kontinua na mesma porkaria. Na modi? Gentis, txeu algen di PICV sa ta fla-m pa, pa nu luta pa union, pa kuza mutu bon. Ma eli, union ka ten. Bu ka pode sirvi dos deus. Ami, nhas vida spiritual. Gentis, ami N ta, N ta anda ku algen ku onestidadi. Tudu algen di PICV ki sa ta pidi-m union, ki sa ta fla-m, Alex, kalma, ka bu... Gentis, N ta pidi nhos favor, nhos ba prokura Deus, pamodi kel-li é mágua, kel-li é mágua, purki N pasa, mi N xinta tudu dia li ta faze live pa PICV. N xinta li tudu dia ta faze live pa Francisco. 1, 2, 3 live. Sakrifisiu ki N pasa pa, pa Francisco ganha. N ka kre fla N pasa-l más fria, ma N ka kre konpara. Má di kel-li, di kel-li nunka N faze na nha vida. Tinha pájina di di arti, tinha arti N poi di ladu pa N pode ajuda pa ve si Francisco ta ganha PAICV, ta ganha autarkia, ta ganha PAICV. Agora Francisco dja ganha, dja ganha prizidensial di PAICV pa pa fika sima ki Francisco ka ganha? Não, modi? Gentis, nhos konpartilha vídiu. N tene avizus pa N ben fala pa Francisco. N tene informason muitu inpurtantis, purki di PAICV dja sta dimas. Pastor na ben ponu no mesmu paranoia dentru di PAICV. Pa ke izisti ileison? Pa ke Francisco ganha? Pa ke PAICV ganha 15 kambra? Pa ke PICV ganha 15 kambra, nha gente? Pa ke, pa ke Francisco ganha si PICV... Não, modi. Kel-li ka ta da nen pa pa. Gentis, nhos sta preparadu pa live, pa N kumesa live? Si nhos sta preparadu, nhos fla-m pamodi mi kel-li ta da-m dor di kabesa. Xa-m fla nhos klaru, xa-m subi para, N subi koisa, un kuzinha di pamodi di kel-li nunka N odja na nha vida. Di kel-li nunka N odja na nha vida. Union di PICV ka izisti. Ka ten nunhun partidu ô organizason ki ta pela union ku prubléma déntu di partidu. Abo bu ten ki rizolve prubléma pa pode ten union. Abo ki dia ki un ómi ku un mudjer, ómi, mudjer sa poi ómi kornu, ago i ómi i mudjer ta pidi union ku ómi, ómi sa ta baza mudjer kornu ta pidi union ku mudjer. Nau, nu ten ki rizolve prubléma. Abo óra ki bu ten prubléma, prubléma izisti é pa ten soluson. Soluson é ka union ku prubléma. Xa-m papia nhos un koisa antis N bai má fundu, pamodi, jenti, es live li é muitu karagadu. Ma é ka live di palavras pizadu, nau. É lives pa bu uza bu rasiosinu. Povu di Kabu Verdi nu dexa di ser ignoranti. Militantis di PICV nu dexa di ser ignoranti, purki ignoransia é u pior inimigu ki un ser umanu ten. Bu ka pode pensa pensa na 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 kume na kume fijon si abo bu poi pe di spinhu, si abo bu poi simenti di spinhu. Abo bu ka pode, gentis nhos obi un koza li, bu ka pode sirvi Deus kaba bu sirvi diabu. Bu ka pode nha jenti. Gentis, ami nhas vídiu, nhos pode atxa palavra karegadu, ma nhos obi li, trabadju di Voz di Povu é un trabadju inspiradu pa Deus, é un trabadju ki Deus ta fala ku mi pa N papia. Ami N ka pulítiku, ami N ka sta ba ser prizidenti, veriador, ami N ka sta ba ser ninhun kargu kel ki ómi ta da. Ami Francisco ka ten nada di da-m. Nhos sa ta obi? Pamodi mi N sa ta pensa na futuru di kes kriansas ki sta dentu di Kabu Verdi, kes na undi ta bai. Nu sta li pa nu trabadja na menti di algen, na spiritu di algen. Nu odja un kuza li. Xa-m poi asi pa N pode ba ta sigi tudu kuza. Nhos ben risponde-m es pergunta li. PAICV, dispôs di es grandi vitória di Francisco Carvalho, N ta ben lê informason, grandi vitória di Francisco Carvalho, agora go ken ki pirdi ka kre aseta vitória di Francisco Carvalho. I ta ba tilivizon, i ta ba jor, i ta ba Facebook, ta faze kuza, ta pidi union. Abo, nhos odja un koza li. Abo bu ka pode pidi union pa bu ka sa ta bu ka sa ta muda bu pesoa. Abo ora ki un kaza, nhos obi muito importante, ami nhas vídeo é ka vídeo di brinkadera nau. Ami N ka sta li pa Francisco gosta di mi ou pa ka gosta di mi, ou pa Zé Maria Neves ou pa político nau. Ami N ka sta li pa homi nau. Ami N sta li pa un kompromisu di mudansa di Cabo Verde. Francisco sta afrontadu nes situason li. Gente, kel é ka normal. Kuzê ki sa pasa ku Francisco ki tudu koisa di Francisco é un problema ki es ta kria-l. Un omi ki entra na pulítika es kria-l sô problema, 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 problema. Dja ganha autarkia dentru di problema. Dja ganha presidência di PICB dentru di problema. Dispôs di ganha autarkia, Prublema dentu di, di, di PICB. Dja luta, dja luta, dja luta, dja luta, dja bai, dja ganha. Presidenti di PICB. Agoi, prublema dispôs di ke ganha. Kel-li, ki raiu di partidu ke kel-li? I Jorge Lopes ti inda sta la xintadu ku Irina Lopes. Ku, ami N ka sta, ami N ka sta persebe. Abo un algen ta perde inda. Bu sa ta bu sa ta luta pa bu ganha, bo perdedu si povu ki vota, se militantis ki vota. Na undi dimokrasia? PAICV so un partidu. Ami N ta kridita ki Francisco prisiza di nos tudu, djentis. Djentis, es live li ki N sa ta faze é pa reforsa Francisco. Es live li é pa reforsa militantis di PAICV ki ta apoia Francisco. Purki ami N ka sta li pa N ben mistura ku porku pa N kume farelu. Kel-li ka pode kontise. Agora xa-m ben da nhos notísia. Nhos odja. Xa-m ben da nhos notísia, gentis. Pamodi kel-li é ka normal. Francisco Carvalho ganha ileison, éra, pa kel ki N odjaba, éra 62 pur sentu. Ka sin? 62 pur sentu, Nunes éra ku 30 y pokus, 32 ô 33 ô kuzê, pur sentu. Agora, N ta ben odja, xa-m ben lê kel, kel, kel kuza. Xa-m ben lê kel informason. Alerta di fraude dentru di PAICV. Nhos odja pamodi ka mi ki faze. É PAICV ki sabe. N ta poi nhos, nhos ta pode odja. Alerta di fraude dentru di PAICV. Verifika-se ki na plataforma di dadus jerida pur Jorge Lopes y Irina Lopes. Jorge Lopes y Irina Lopes sta dentru inda di dadus di PAICV. Es es foi suspendidu pa tribunal y pa Kumison Nasional Juridison y Fiskalizason di PAICV. Inda, gentis, kel, gentis, kel-li é gravi propi. Abo, dispôs inda ki tribunal di PAICV dja suspende-l, es ka, es ka konsigi tra-l. Es ka konsigi tra-l kel funson di kontrolu di dadus. É ka di sekretáriu adjuntu, nau. Es ka konsigi tra Jorge Lopes di informason di dadus di mon di militanti. Y Irina Lopes, se filha, tanben es ka konsigi tra-l. Y Kumison Nasional Juridison di Fiskalizason di PAICV dikreta pa suspenson Antis di ileison, nho, nhos ka ta kridita? Antis di ileison, éra Rui Semedo ki staba prizidenti. Agóra, dispôs di ileison ki Francisco ki ganha, pa kel ómi la inda sa ta kria más prubléma déntu di paicv? Nah, nha jenti, nu para li nu ben odja kuzê ki sta kontise. Verifika-se alerta fraude déntu di paicv. Verifika-se, xa-m poi nha óklus pa N pode lé midjór, pa N ka ten ku eru. Verifika-se ka na plataforma di dadus Gerida por Jorge Lopes e Irina Lopes, pai ku mai, gerida por eles, es ki ta geri dados di PAICV. Estão a ser manipulados os votos efetivamente conta e contados. Gentes, voto ki kontadu, ki tudu algen sabe, es sa ta manipula Númeru ki kontadu, ki anunsiadu na kada mesa. Kel-li é un krimi. Gentis, nu para li, nu ta bai, nu ta bai parti parti pamodi óras ki N ka lé, N ta ben mostra nhos, N ta ben poi nhos lánpida na kabésa. Pamodi PICV dja PICV pa pega, pa mara, pa rasta, pamodi. Gentis, óras ki ka ten diplomasia, óras ki ka ten akordu, Kual é puzison ki bu ta toma? Bu ten ki difende. Abo bu ka pode, bu algen ta da-u ku pau, ta da-u ku faka, ta maltrata-u, ta, ta korompi-u, ta faze-u tudu kuza pa ti impugnason ki Jorge Lopes leba Francisco, inda Francisco dja ganha, inda ta kontinua ta faze kel, el ta faze inda pior. Nhos odja. E manipulason di os votos efetivamente contados, retirando os votos de Francisco Carvalho para colocar no Nunes Silva. Es sa ta tra votu, nhos obi, es sa ta tra votu di Francisco, es sa ta ba poi na Nunes pa kon ke ben ten kel koiza di mete delegadus di PAICV na kongresu ki sa ta ben li. Gentis, abo, ora nu ta ben fala ben pa nu pode intende. Ora ki fazedu ileison legislativa, ki dadus númerus dja sai, kada diputadu é di akordu númeru di votanti. Pur isu ki mpd ten más diputadu dentu di parlamentu. É pur isu ki Francisco tevi más veriador dentu di asenbleia munisipal. Tanbê na partidu é o mesma ideolojia, o mesma filozofia. Si Francisco ganha ku 62 pur sentu, ah, Francisco ganha ku 62 pur sentu, é evidenti ki é el ki ten maioria absoluta. É el ki ta disidi, é el ki ta disidi pa partidu. I el ki ten más, ki ten puder di ten más delegadu. É ka kenha ki perde ki ta ben ten. Abo, si é pa bu perde pa bu kontrola partidu, é midjór ka konkore, dexa-u la sima bu sta. Nhos ba ta odja. Es sa ta tra dadus di Francisco Carvalho, es sa ta poi númeru na di Nuias Silva. Ka N ta ben papia di Nuias. Kantu N papia di nuis, ami N ka. Gentis, ami N sa fala nhos en termus matimátikus, en termus spiritual, en termus di kunhisimentu. N ka sa ben perdi tenpu, nau. Nhos odja, Retirando votos de Francisco Carvalho para colocar no Nuia, por forma a permitir que que este eleja mais delegados. Modi ki Nuias Silva ki perde ku Francisco, Francisco pa duplu di votason kuazi di Nuias, pa Nuias ba ten mas delegadu di ki Francisco na PAICV. Nhos responde, gentis, nhos responde li pamodi kel-li é gravi. É o mesma sistema ki sa kontese na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. PAICV tinha 15 kanbra y propriamenti Nuias Silva Fábio e tanben kel prizidenti di kanbra di Santa Katarina, ki é un nómi, si N skese se nómi, ki Elisa ba vota kóntra PAICV, es djunta djuntu ku mpd, es faze koligason, es faze ses tratu sen direson di PAICV. Nhos ka ta kridita, pa mi ti inda N ka kridita ki koligason ganha PAICV. E ganha PAICV ki Nuias é visi-presidenti di PAICV. E ganha se própi partidu. Nuias ganha se própi partidu ki el é visi-presidenti di PAICV. Kel-li foi na janeru. Agora, Nuias ben konkore komu presidenti di PAICV. E ganha, e tive 33 por sentu, acho eu, di votu ke tinha, di votante. Francisco tinha 62,5 ou 6 ou um kuza, um, mais ou menos aproximadamente. E Francisco ganha maioria absoluto. Agora sa ta rinka número di votante, kel li, kel li é gravizíssimo. Kel li é gravizíssimo. E sa ta tra número di votanti di Francisco Moro. Aba ora ki bu tra numer di votanti di Francisco é ka numer ki bu tra. Bu tra konsiensia di kel militanti ki skodje Francisco. Kel é un krimi ki N ta konsideral nasional. É nasional porque PICV es ta na BO. PAICV ta sigi rikizitus di Konstituison Kabuverdiana. Pa PAICV ser rikonhisidu komu un partidu, el ten ki pasa pa tudu aprovason pa Tribunal Konstitusional, el ten ki pasa pa tudu pa el pode ser aprovadu. Nton, es krimi li na PAICV, dispôs di un ileison interna dentu di PAICV, ki Francisco konsigi ten maioria absoluta, modi ki Jorge Lopes i Irina Lopes ta ba tra numer, numer nau, konsiensia di algen ki ki vota na Francisco pa la poi na Nuias. Ker dizer, ami N ta skodje Francisco, ma algen ki sta na meza ta pon pamo nha kel nha skolha. Ora ki un algen skolhe un kandidatu, é pamodi ta kridita na el, é pamodi el ta konekta kel, pamodi el ta odja algu inpurtanti na kel algen pa diriji partidu. É ka briu. É ka totolotu nau. É un militanti pamodi é ka Francisco ki es sa ta roba, es sa ta roba konsiensia di kenha ki vota. Abo bu sa ta oia numeru, ago nen oia numeru li. Até agora já foram detetados que na Praia Oeste e Norte Sul teve 131 Colocaram-no como 400, ele, ele, nhos odja li, de cento, teve 131, e, oh, e, e, tiveram 131, colocaram, nhos odja, colocaram como 405. Gente, matemática ka ta alterado. Dispôs, na praia, kel-li é na praia, na praia norte, Francisco ten, nhos obi ben, Francisco ten 644 vo, e voto. Es koloka ki Francisco ten 511. Di, di 4, 644 pa 511, nhos sabe diferensa di kantu? É di 133 votu ô konsiensia di algen ki es panha pa es poi na Nuias. Bu ta panha 133 algen ki é konsiensia di algen, 133 konsiensia di militanti di bazi di PAICV pa bu poi na un algen ki el é ka ta kridita nel, ki el é ka vota nel. Ha? Ki el é ka ten un planu ku el. El é ka sa spera nada di kel algen. Purki el sabe ki kel algen é ka skodje-l, el ka ta kridita na kel algen. Modi ki Jorge Lopes i Irina Lopes ta faze es disgrasia na paicv? Nhos responde-m. Agora, nu ata odja. Santa Catarina do Fogo e, e, e assim, para, nhos obi, nhos oia. Nuias, sim, não, para, coisa assim. Na praia, Nuias Silva teve 131 votos. Ya. Nhos obi, na praia, e Nuias tive Oeste, Oeste, na Praia Oeste, Nuia tive 131 votu. Es koloka pamo Nuia ten 405 votu. De 131 pa 405 votu é mais de é kuazi 300 por sentu a más di konsiensia ki ka vota na Nuias ki es poi na Nuias. E, gentis, nhos fla-m si kel-li é dimitidu. Na undi Zé Maria Neves? Na undi Pedro Pires? Nu ten ki ben odja nhos tudu. Na undi Janira, kes tudu prizidenti PICB? Na undi Aristido Lima? No, nu ten ki ben odja. Pamodi, abo si ileison dja sta fetu. Dadus foi diklaradu. Pamodi ki sta fazedu kel alterason la? Pamodi na meza di PAICV, Kada milita, kada kandidatu tinha ses riprizentanti. Nton na meza ka ta da pa bu roba, pamodi tudu numeru na meza foi kontadu. Modi ki es ta tra nuias di 131 votu, es ta pô-l na 405 votu? Gentis, kel-li é kuazi 3 bês más votu ki nuias ten. Agora nuias ta ben pidi union. Nuias ta ben pidi i diálugu entri partidu? Nuias ta ben difendi partidu ku kuze? Nhos responde-m ki argumentu ki Nuias pamodi ka ten ningen ki ta roba votu di algen o ki ta altera votu di algen pa da-m pa N fika djuntu ô pa N subi pa N ba konpiti ô pa N ten más diligadu ki kel otu. Mi, komu un kandidatu, N ta fla, nau, kel-li é dizonéstu. Nuias Silva sta na un inpasu gravi, purki Nuias Silva sa ta dimostra pamodi é ka un un militanti sensatu di paicv. Nuias Silva ten ki prunúnsia des vês sobri es kiston. E ten ki podu. Ekipa di Francisco Carvalho nu ka ta dexa sima kontise na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. Purki Nuias ate inda Francisco ka toma, ka toma, Francisco ka toma e mo ki N ta fla, Francisco ka toma inposamentu, nton Nuias Silva inda e ti inda el é visi-prizidenti di PAIGB. Ele perde. Agora, um homem sensato é ka pode ba toma voto que ka di sel. Gente, kel-li, kel-li é absurdo. Nuias, se Nuias contribui ku kel situason li, ah, Somente em Santiago Sul. Kel é só na Santiago Sul. Gentis, oi li, nhos ba ta lé kumentáriu, nhos ba ta lé kumentáriu. Tudu algen di PXB ki ten informason, nhos skrebe, nhos kumenta. Purki kel-li é inadmisível. Nhos para li, N faze más un, N skese di poi kel-li, pamodi kel-li é mutu inpurtanti, gentis, kel, kel, kel kuza ki N sa ta ben poi li. Nhos para. N poi nomi di algen, ai la li sini. Tudu algen, tudu algen ki tene informason, nhos kumenta, nhos konpartilha, purke li na PAICV, PAICV é un partidu ki ta skondi korupson. Purke gosi é ka ora di korupson, gosi é ora da verdadi. A verdade nos libertará. Nuias Silva se aseta ki kel kel kuazi kel kuazi 300 votu ke ka dadu Nuias é un algen se aseta-l ke ka ke ka renunsia kes votu Nuias é un algen koruptu si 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 provadu Xa N torna ripiti si provadu Si provadu ki, provadu purki ten dadus, ten tudu informason, N sa fla gosi, si provadu ki Nuias ten sentu, ten 131 votu na oesti di Santiagu, di Praia, es koloka-l komu 405, kel-li é kurupson. I kel-li é ka na asosiason di munisípiu ki é trai PSB. Kel-li go nau. Kel-li é dispôs di ki ileison dja sta fetu ki sta spadjadu pa tudu kantu. Tudu mundu ten ki odja nuias. Xa N torna para li purki u mais responsável é ka Jorge Lopes. É nuias ki debe toma inisiativa di kuriji es mal na sekretaria antis de ben pidi, de ben pidi para li sini, N tene li sini. Nondel antis di ben pidi di ben pidi union antis di Nuias ben pidi union e ten ki renunsia kes kes konsiensia ke ka dadu ke skolha ke ka dadu ke ka di sel ki ka pertensel porque e algen ki vota e ka numer ki dadu nau e kada un un votu e konsiensia di kel algen. Pa ke izisti urna? Pa ke izisti kaderneta di votu? Kada un algen é un algen pa vota e ten un votu. Votu é un konsiensia. Ora ki bu vota é pamodi bu skodje. É kel algen ki pô-u skodje. Nton, Nuias Silva é u responsável di tudu es situason li. Nuias Silva ka pode pidi union na PICV. Por enkuantu é ka koriji es asuntu li. I, i es asuntu li, komu Francisco dja ganha, N ta atxa ki Francisco debe go, N sa ben briga go ku ekipa di Francisco. Djentis, dja sta na ora di leba algen tribunal. Dja sta na ora gosi di komu Francisco dja ganha, PICV ta podu na tribunal. Nu ta leba-l tribunal. Es ka leba-nu tribunal konstitusional dentru di 3 dia antis di ileison, propi Jorge Lopes. Purki, djentis, ten tudu indísiu. Ki Jorge Lopes e Nuias e Julião Correia e, e Rui Semedo, porque es que Irina Lopes, es que diretivo de PAICV. É ka Francisco Carvalho, é ka Janeiro, é ka Calicas, é ka nenhum ala de Francisco. Que ali é que admissível. Simplesmente Francisco te pede confronto de votos com o Cardenete. Não, abo, obi Tudu algen tene dadus di votu spadjadu na Facebook na kel dia ki dadu Maria Maria da Luz Oliveira. Tudu juiz tene-l, tudu mundu tene-l. Kuzê ki es sa ta faze? Eu odja un kuza, eu un kuza inkrivel. Abora ku bai dentu di un konselhu ô dentu di un kumunidadi, bu rinka votu di un bu poi na kel otu, Koma el e ganha, algen txeu ka ta ba para pa ba konta kantu ki ki tradu, kantu ki podu, pa faze diferensa pa ganha mas diligadu. Agora ki dia, djentis, ka ta torna ripiti, ki kenha ki ten menus menus votu ten mas diligadu o aproximadamenti mas diligadu o ma puder di ki ken ki ganha absolutu. Keli go keli ki e e e o mema Nuias dja sta no mema sistema. Ku kel ke fala, kel ke falaba antis. Nhos obi li. Kel ki Nuias falaba antis, ki, ki ael é un militanti di bazi, el é un militanti di PICV há muitu tenpu. Ami N ka sa papia mal di Nuias, ami N sa ta fala di dadus, purki N ka sa papia mal di Nuias, N sa fala di verdadi, di onestidadi. Purki nu ka podi ten union ku Nuias, si Nuias, kel é un roubu. Mental. Porque Jorge Lopes sa ta é moda manda un algen ba mata un algen. Ora kel algen pega ta fla, "Bo pamo ku eu mata kel algen li?" Es ta mostrau kenha ki dau kel droga li pa kuza, es ta lebau ti txiga na kel algen. Nuias Silva ki é sentru di es problema, porque kel votu é pa kenha ki sa dadu, é Nuias Silva. Nton, PICV, ileison dja termina. Nu ka sta na ileison nau, nu ka sta na kanpanha nau. Nu ka sta na kela nau. Francisco dja ganha ku maioria absolutu. Francisco tive 62 votu, 62 por sentu axu eu di votu, na undi ki nhos odja di go. Nuias di 131 e pasa pa 405. Dispôs, Francisco di 644 es pô-l 511. Nhos odja un diferénsa. Nué subi-l kuazi 300 pur sentu, Francisco es dixi-l kuazi, xa-m poi 500 divididu pur 2, 500 divididu pur 2 é un 15 pur sentu ki es dixi Francisco na praia. I dispôs, na Santa Catarina do Fogo, Nuias tive 65 voto. Nu odja li. I na plataforma kolokaram 100, 100, 100 i tal voto. Mo ki Nuias ta ten 100 i tal voto na, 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 na Fogo? Ah, na, na, na Santa Catarina di Fogo, Nuias ta ten 65 voto. Ago ta parse 100 voto kolokadu na plataforma, 100 i tal voto na plataforma di PICV di números di, di votanti. Gentis, N kre fla nhos un koza mutu inpurtanti. I N ten ki papia. N ten ki papia. Si PICV perde apoiu di voz di povo, si N para di faze live pa Francisco Carvalho, nhos obi kuzê ki N sta torna papia ku nhos, muitu inpurtanti. Si N para di faze live pa Francisco Carvalho, é un dizastri ki ta ten. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Purki nes pájina li, es pájina li, na legislativa, militantis ka ten puder ki es pájina li ten. Purki es situason di PAICV li é sa tóksiku. Purki ekipa di Francisco ten ki obi ku vós di povu. Purki? Purki ki Francisco, ekipa di Francisco ten ki obi ku vós di povu? Militantis ki apoia Francisco Cabral ten ki obi ku vós di povu. Nhos sabe pamodi? Pamodi é li ki ten povu, é li ki ten votanti pa legislativa. É li ki bu ta panha votu. É li ki é mar di atum. É li ki bu ta konkista votu. É ka militantis ki ta ba bati na porta no pamodi kel votu di diaspora ki izisti li des anu ki ti N pensa na na resensiamentu pulitika di resensiamentu na undi ki si diaspora ben dizenpenha un funson si diaspora me i voz di povu traze un prugrama grandi pamodi txeu algen sa ta pergunta-m Alex, sin ki Francisco ganha, kuzê ki é pa nu faze? É un multidon di algen. Pamodi es ka podia votá na PICB. Agora, nes momentu li, di maior forsa ki ten, pamodi li é ka ileison di PICV más nau. Ileison di PICV morreu. Francisco ganhou e akabou. Agora, Francisco nes momentu li precisa apoio di nhos militanti. Se preciso di manifestason, nhos ten ki faze manifestason pa ileison dja sta fetu. Frans, ekipa di Francisco ten ki leba Jorge Irina e nhos ten ki ten prova e Janir Hoffmann, gentis, nhos obi li, inimigu ta kombatedu, inimigu ka ta fazedu pas ku inimigu. Bu inimigu, bu ka pode faze pas ku bu inimigu, si el é bu inimigu. Abo ki dia ki bu ta faze pas ku bu inimigu? Abo si algen dja da-u ku pau, algen dja pô-u venenu, algen dja da-u ku faka, algen dja da-u tiru, inda bu ta torna ba pô-l dentu di bu kaza pa ba fika amigu del? É pa el mata-u. Ekipa di Francisco, nes mumentu li, gentis, union, nhos prende kuzê ki siginifika union. Union é menti tudu no mesmu plataforma. Union é kuandu, nhos obi, union é kuandu. Xa-m konpartilha pamodi djenti sa so ta, sa so ta pidi-m live pa N konpartilha. Union, union izisti kuandu algen ten konprenson, ten intendimentu. Abo bu ka pode, abo pa bu konstrui un kaza novu, bu ka ta faze riba di kaza bedju. Si un kaza tene prubléma, é kel-li ki militantis di PICD, ami N ta kridita ki e, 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 povu kabuverdianu ta sirvi dos deus. Povu kabuverdianu ta sirvi dos deus. E ta sirvi kel deus di disgrasa e kai ta prokura kel otu deus ki e ta pensa so na mumentu di afronta ki e ta rekore kel deus. Deus fla, ensinu bibliku ta fla, bu ka pode sirvi dos deus. Ou bu ta sirvi diabu ou bu ta sirvi Deus. I dentu di PICV kel-li ke se, nhos sa ta sirvi diabu. Si ekipa di Francisco ka toma. puzison di lus, si ekipa di Francisco ka anda na verdadi, ka ka aprizenta, ka luta, gentis, Moisés ba liberta povu di Ejiptu, povu di Israel la Ejiptu ku Faró, Faró ku ku tropa, ku tudu, ku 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 Nhos sabe kuzê ki é un inpériu? Faraó é móda un deus. É konsideradu deus. Má é móda un deus, má mi ka ta kridita ma Faraó é deus. Nton, é konsideradu deus na Ejiptu. El ba liberta povu di Israel la Ejiptu. Pamodi? Pamodi verdadi, pamodi Deus da-l es mison. Si Francisco dadu mison di liberta PAICV di mon di kuruptus, dja nhos ka pode bai kontra Deus. Si nu ta kridita ki Francisco é kel omi enviadu di Deus, nu ka pode koliga ku algen ki sa ta ba roba dadus di, di informason di PAICV pa ba da nuias. Siginifika ki ami N ta ntende nuias mais uma vez, mas un Pedra na kalkanhar di Akiles, mas un bes, dispos di un grandi dirota absolutu di faze. I dispos, u ki N ta odja go é Nuias ta ben pidi union. Abo ta pidi union, ta robadu votu pa u dadu. Abo ki union? Ker dizer, sta un pa sta un paradoksu li si mi. Kenha ki sa bende bu fidju droga pa mata bu fidju, pa roba-u na bu kaza, pa da kasu bodi, pa faze tudu kes kuza, é el ki sa ta ben mostra-u kuma el ta ama-u. Bu fidju ta entra na droga, bu fidju ta entra ta roba, bu fidju ta da pankada, ta tene pistola, ta da kasu bodi, ta ba kadia. Abo go kel algen ki sa bende bu fidju droga sta djuntu ku bo, ta abrasa-u, ta da-u beju, ta ri ku bo, ta konvive ku bo, ta pasia ku bo, ai el go ki sa ta nvenena bu kaza. Bu fidju sta ta roba-u tudu kuza dentu di kaza. Nton, kuzê ki sta ta kontise na PAICV? Prubléma di PAICV ten ki rizolvedu des bês. Nuias, bu ka pode ten union, Francisco ka pode ten union ku Nuias si Nuias ka dinúnsia. Primeru algen ki devia dinunsiaba kel éra própi Nuias, é ka militantis di Francisco. Purki ka ten ningen ki ta robadu numeru di votus di algen pa ba dadu pa el e ka sabe pamodi kela sa kontiseba. Algen ka stupidu. Gentis, ka ten ningen ki ta ba roba pa mi, pa mi N ka ten akordu antis di e ba roba. Kel-li ka ta kontise na kabesa di ningen. I Jorge Lopes, Jorge Lopes dja faze PAICV kalsinha. Nhos diskulpa-m spreson. Kel-si é ma furadu. Purki di kel-li é dimás. Kel-li é xuxadera. Modi ki un partidu di 30 i tal mil militanti ta pasa es situason li? I ten un koiza, N ka kre papia kel-li pamodi é mutu inpurtanti, na abstenson. Nhos ta kridita ki PAICV tive kel abstenson la? Nhos ta kridita ki na dadus di bazi di PAICV ka insentiva pa ten kel numeru di di abstenson la? Kel é un kazu ki N ta dexa pur altu. Purki ami N ta kridita ki un monti di algen ki rinkadu di lista metedu na abstenson. E un monti di algen ki sta mortu torna metedu na lista. Pa ker dizer, PAICV, kel dadus di dentru di PAICV, algen di MPD li na Merka, ki é militanti di MPD ba vota na PAICV, ba vota na Nunes. Dja sta provadu e tudu algen sabe dentu di bota. E dja reklamadu, tudu algen sabe. Ker dizer, para alén di es faze tudu es prublema dentu di PAICV, nhos odja, para alén di es faze tudu es prublema dentu di PAICV, agora go ta ben ku un otu prublema. Modi ki abo, nhos responde-m, modi ki abo bu ta rinka, bu ta da nuias di 131 votu pa 405? Nha jenti, nen é ka 200, é 405. Bu ta omenta algen kuazi 300 votu riba del. 200 e tal, kuazi 300 votu ki bu ta da nu é ka votu, konsiensia di algen. Modi ki ta I na kel na kazu di Santa Catarina di Fogo, nhos ta kridita ki Santa Catarina nu es ten 65, es omenta-l inda mas 25, mas 35 votu pa Nunes. Kual é razon? Kual é razon ki kela sa kontise? Ago keli ki é kiston. Kual é razon? Sa ta fladu ki razon é ki pa es pode ten pirmiti ki es steja es ileje más diligadu. Agora dentu di un partidu bu ten géra di ki un ta ileje más diligadu ki kel otu. Anhos sa pensa na union dentu di un partidu. Dja nu nu rasiosina. Dentu di un partidu ki é vazia di ileison prizidensial, agora go ten gera go di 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 diligadu di un ku diligadu di kel otu, dentu di partidu ta ten prublema di diligadu. E, e, gentis, é ka Asenbleia Nasional nen é ka Asenbleia Munisipal no, bo kel-li dentu di un partidu, e un partidu na véspera di ileison. Francisco ten un responsabilidadi muitu grandi, Francisco ten ki ser nes mumentu li radikal. Francisco, N sa, kel-li é mensajen ki N sa manda pa Francisco Carvalho. Bu ten ki ser radikal. Un líder é kel ki ta toma puzison. Un líder é kel ki ta obi ken ki ka ten, ki ka ten lideransa não. Un líder é vizon di kel grupu. É homen ki ta odja para alen, é un águia. Abo Francisco ka pode, mi N ta atxa ki Francisco tene problema na algen ki pa konselha-l. Porque desdi, ka nhos leva mal. Ka nhos leva mal. Na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, N faze live ta briga, ta konselha Francisco na live. Bon, N ka ta konsigi papia kel, pamodi é monti bruku bruku, txeu algen ki sa txoma Francisco, kel-li kel-la, mi N ka ten tenpu pa kes kuza la. Nton, kuzê ki ta kontise? N faze live ta dinúnsia pa pa prosesa. Nau, nos é kamarada, anos é PICV, nu ka kre dizunion, nu ka kre kel-li, nhos é prubléma dja ben ten dispôs di prizidensial inda kel omémus algen, kel omésmu prubléma dentru di PICV. Inda sen respeitu pa dimokrasia, sen respeitu pa urna, sen respeitu pa Konselhu Nasional di Juridison i Fiskalizason di PICV, sen respeitu pa tudu militanti. pa sen respeitu pa tudu kabuverdianu, sen respeitu pa Prizidenti da Repúblika, sen respeitu pa Pedro Pires, ex-prizidenti di PICV, fundador di PICV, sen respeitu pa José Maria Neves, ki é ex-prizidenti di PICV, sen respeitu pa Aristide Lima, ki é ex-prizidenti di PICV, sen respeitu pa Janir Hoffer Amado, ki, ki, ki foi ex-prizidenti, sen respeitu pa bispu, sen respeitu pa ningen. Gentis, kel-li Kel-li é inadmisível. Di Kabu Verdi sta dimás. Di PAICV ta ndogau. PAICV ta, ta, ta dau vómitu própi. Mo, kel-li é un, kel-li é un koiza, dja nhos obi, kel-li é un koiza, é, é, é ta, é, é, agora, dispôs di ileison, sa ta, alguns sa ta ben durmi ku nha dor di kabesa. N sa faze es live li. N ta faze es live li, N ta para. Pa un é ki pozisionamentu ki Francisco ta toma, ki pozisionamentu ki Janira ta, ta toma, porque N ta para, N sa para di faze live, pa un é ki pozisionamentu ki es ten. Si nhos, nhos ka sa ta sta no mesmu ideologia di meu, pa luta pa Cabo Verde, ki é pa luta pa kontra korupson, ka vale a pena mi N sa ta ben da apoio não. Ta fla nhos klaru. Pamodi dja N kansa, é stress. Agora, algen, abo, abo bandidu, bandidu tene ma puder di ki tribunal? Algen ta faze korupson dentru di partidu ku dadus, ku tudu kuza konkretu, tene ma puder di ki konselhu jurídiku di PICV ki suspendel inda ta kontinua la, inda ku se filha. Agora, o ki é inkrivel, dja el tradu algen di lista, metedu algen di MPD, trapajadu lista di tudu manera. Algen mortu fika na, na lista. Es faze di tudu pa es es ta ganha. Es leba Francisco pa Tribunal Konstitusional i suspendedu ileison kuazi 2 mes di atrazu. Nhos ba ta odja tudu kela, tudu pamodi un Jorge Lopes. Kaderneta di PICV é di Jorge Lopes. Impugnason é Jorge Lopes. Pamodi kel di asosiason, kel é antis di ileison. Kel é, N sa ta fala-u, 3 dia pa ileison, abertura di novus militanti, aseitason di so di algen di Fogu i di Brockton. Gente, nhos, ami N ka se kuzê ki ekipa di Francisco, ami N ka se kuzê ki Janira, ami N ka se kuzê ki nhos sa ta pensa mas, ami N ka se kuzê ki Kariga sa ta pensa, ami N ka se kuzê ki nhos ten na kabesa. Pamodi, gentis, sta tudu evidênsia klaru ki kel-li ka ten komu. Agora, dja dja nu pasa tudu es situason. Nu ten dos mês kuazu, ta falta 5 dia pa dos mês, di tanta korupson dentru di PSB, un dizórden ki militantis, nhos sabe kantu militanti ki ba vota ki ka ten. Ten un sinhor ki txoma Daniel un kuza si Tavares, N txoma-l tristi, el fla-m si, Alex, N ka ba vota. N fla, pamodi bu ka vota? Bo é militanti, más di 30 anu di militanti. El fla, N ka ba vota pamodi nha nómi ka sta na lista. N fla-l, modi? El fla-m si, nha nómi ka sta na lista, Alex. N fla-l si, pamodi bu ka bai? Bu ta vota, bu ta ba ku bu karton. El fla, disgostu. El ba kau di votu kantu ta fitxadu pa el ba odja rezultadu. Nhos sabe kantu algen ki ten amor a PICD ki kes disgrasiadu la, dja nhos diskulpa-m. ki kes algen la sa ta kauza a paicv? Nhos sabe kantu algen ki disgosta ki ka ki nen ka ba vota pamodi kel un alterason di dia 30 pa dispos di 2 mes? Nhos sabe nhos sabe ki txeu algen duense? Ago ka nhos ben poi algen duense gosi di Francisco. Eri, N ta torna ripiti kel-li pa Francisco Carvalho. N ta torna ripiti kel-li muitu sériu. Ami N sabe di puder di Voz di Povu. N ten konsiensia di puder des prugrama. Purki ninhun podcast ka tene kel ke sa ta, kel ki nu, ki nos na Voz di Povu nu sa ta da-u, Francisco Carvalho. É li ki povu ta ben alimenta. É li ki riu Nilu na undi ki faze di Ejiptu. É li tanben ki Sudon ta bebe agua di Ejiptu. É li tanben ki Marokus ta bebe agua di Ejiptu. É li tanben ki Etiópia ta bebe agu di Ejiptu. É li ki na Kénia, kes, ki, abo é li ki, li ki oksijéniu di informason i mar na undi ki bu ta konsigi votantis ki é ka PAICV pa vota na bo. Na Voz di Povu bu ten más algen di ki tu, ali, más di seti bes más di ki militantis di PAICV. Pamodi li sta más di, na kel un kanal li bu ten más di 200 mil militanti, militanti nau, kabuverdianu ki ta pode sigi pa pode ba vota na Francisco Carvalho, porque kel-li é legislativo. Mas ka bu ben dexa Francisco Carvalho, ka bu ben dexa es situason li kontuina, kel-li ta mostra bo komu un prizidenti fraku. E ta mostra bo komu un lider fraku, bu ka ten puzison. Agora, N ta ntendeba kanta bo bu ka ganhaba prizidensia di PICV. No, N sa ta papia pa pode da Francisco, pa tudu algen manda Francisco el live li, pa pode da-l na kurason. Pamodi, bu ten ki ta obi ku vos di povu. Di kel-li go dja sta dimás. Ami, ami N ka militanti, ma, jenti, ami N ka sibi kuzê ki pa N faze más pa bo. Pamodi, nhos odja un kuza li. U ki Francisco sa ta ben dimostra gosi li, el ten ki mostra kel lider ki el e ta papia. Ninhun lider é floxu. Rei ten un palavra. Nau, Manuel Alves, ka fla-m kalma. Nau, ka fla-m kalma. Pa, el, N ta pidi nhos dizimola. Pa ningen ka fla-m kalma. Pamodi ami N sta li pa N difende Francisco. Mi N ka sta li pa N difende koruptu. Pamodi kenha ki sa ta pidi kalma sa ta difende koruptu inkonsientimenti. Pamodi é sin ki mensaji ten ki sai. Mensaji ten ki sai klaru, koezu, purki é un situason ki tene tudu algen duenti, é un stress. Francisco Carvalho ten ki ser un lider nes mumentu li. Lider, un lider ten ki ten puzison. Dja bu ganha PAICV, bu ten ki mostra ki prizidenti ki abo é, ki omi ki abo é nes mumentu li, purki bu ben, eli, es maltratau na kambra, abo é so ta aguenta dor, es maltratau dentru di PAICV, abo é so pa aguenta dor, dja es lebau tribunal, dja es lebau tudu manera, PAICV, MPD, dja es vaziau di tudu kel ki es ten di vaziau. Ami senpri voz di povu sta li. Ku nos prugrama ta aguenta-u, ta luta, ta bai djuntu ku bo. Es ta da-u pa li, nos nu ta bai djuntu ku bo. Nos povu, nu ta traze povu pa pode aguenta-u. Nen militanti di PAICV tudu ka sta ku bo, Francisco. Abo nu tene povu li na kel prugrama li ta aguenta-u. Nu ta da pa ladu di li, nu ta aguenta-u pa-u ka kai. Abo nu fika moda un guarda-kosta di bo. Tudu mundu ta adora-u. Agora, gosi li bu ten ki toma, bu ten, no, kabesa, dja, dja. Xa-m da Manuel un aula spiritual. Kel é spiritual. Ma, uh, Manuel Alves, bu ka ta sirvi dos Deus. Bu ta sirvi diabu ou bu ta sirvi Deus. Ten dos mundu ki ta, é dos pontu ki izisti, negativu i puzitivu. Bu ka pode poi kabesa na jelu ku un algen. Francisco ben ku kabesa na jelu desdi antis. Francisco ben ku kabesa na jelu. Francisco traze kabesa na jelu ti txiga gosi li. Agora, dispos di ki e ganha, bu kre pa Francisco poi kabesa na jelu? Não, Manuel. Manuel Alves, kel-li, si Francisco poi kabesa na jelu, nu ta da-l ku manduku pa el sai di jelu pamodi pé sa ta kema. Imajina, abo kabesa, é li ki é governo, ka? Ma el ta ser difisienti. Xa-m papia di manera más spiritual pa nhos intende. Spiritu di ómi é la ki ta konekta-u ku Spiritu Santu, Spiritu di Deus. Si bu dexa algen kema-u, é ka kema bu pé, é ka distrui-u. É ka distrui-u bu, bu korpu, é sa pô-u mon, bu ta fika sen mon. Mas pior é kuandu bu spiritu sta na prizon. Un spiritu na prizon, bu ka ta deta. Dipôs bu ta ben fla futuramenti óra ku bu ta fla, Si N sabia N obiba ku Alex. Si Francisco ka obi ku vós di povu nes mumentu li, pamodi Francisco é un é un ómi é sa fla rizilante. El un algen é insistenti, persistenti i rizistenti. Insistenti, persistenti i rizistenti. Mas kel-li ta faze-u rizilanti. Mas na kel-li ka ten kel rizilanti li gósi li bu ten ki konfronta. Si Moizés ba briga ku várius povu pa liberta se povu, mata algen. Agora, Francisco, na es mumentu li, dja es da Francisco tudu kel ki Francisco ka pode leba pô más gente. Dja sta dimás. Abo dja bu ganha, nhos oi un situason. Francisco é ka era presidente di PICV, era presidente di Câmara. Gente, Francisco ganha presidente di PICV. Abo ki dia ki algen ta mexe ku Trump? Xa mostra Francisco mais un coisa muito importante. Francisco, kantu Trump ganha, antes de toma posição, ele começa ta impõe. Você pamodi? Un líder é kel ki ta impõe poder. Kuandu bu ten korupson, Ibrahim Traoré fla, tudu algen ki kontribui pa korupson, ka inporta si bo é juiz ou bo é advogadu, bo é u ki for, bu ten ki ser punidu. Dentru di PAICV, Francisco dja ganha ileison. Francisco é presidenti di PAICV, inda ka dadu inposamentu, ka? Inda ka inposa, ma dja ganha na ileison. Agora, go nhos ta ben fla-m ki pa Jorge Lopes ka ten respeito pa presidente ki ganha PAICV? Pa Irina Lopes ka ten respeito pa militantes ki ganha PAICV? Pa Nuias, porque só un coisa de Nuias muito importante li sim li. Tem un coisa li sim muito importante. Porque ninguém ka ta roba pa leba un alguém se kel alguém ke sa ta leba ka sabe se sa ta roba pa el. Pamodi si bu roba pa leba un alguém, kel alguém me pode denunciau. Nhos sa ta ntende un kuza? Ningen, N ta torna ripiti nhos mas un kuza mutu inpurtanti. Ami, un algen ta ba roba, pur izénplu, na banku, el ta ben traze un milhon di dóla. Ami N ka sabe. Kuzê ki N ta faze? Antis, ami, ami sô medu di ba kadia, mi primeru ta txoma pulísia pa ba, pa ben toma dinheru pa ba. Mi N ka manda ningen ba roba, ka sin? Nuias nes mumentu li, Nuia nes mumentu li, ô Nuia sa ta trosa ku algen di PAICV, Ou ou Nuias ki ta manda nton nes PAICV li pur ditras purke modi ki Jorge Lopes ta ba troka nume oh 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 nhos obi un dadus gentis N ka kre pa ten dizunion na PAICV ma kela ka sa ta ten kela kela nu skese union union ka ta reina na undi ki ka ten lus bu ka pode sirvi diabu ka bu sirvi Deus nhos obi un koza Nuias na praia oeste Nuia Silva tinha 131 votu. Gosi li, balansadu na plataforma di PAICV, 405 votu, di, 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 di 131 pa 405 votu. Gente, não, nhos obi li, ó oh, Clarice, Clarice, o que N sa ta faze é apoia Francisco. O que N sa ta faze, N sa apoia Janira. U ki N sa ta faze é traze informason pa povu. U ki N sa ta traze é kel raiva ki nos tudu ta xinti. Tudu kel, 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 kel tudu trabadju ki nu faze nton pa fika atoa. Nhos obi, dispos, na Praia Norte, Francisco Nunes es pasa-l di 131 pa 405. Nha genti, kel-li é dimás. Dispos, i. Não, oh, oh, Manuel, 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 Manuel Alves. Kel bu sistema lá ta poi PICV perde, moda Janira perde na pamodi eleição. Janira perde nome, ele. N ten certeza que Janira ka ta comete kel nome, ka ta deixa, to, dja bai dos vez, três vezes dja, dja bai dos vezes, três vezes dja idiotice, gente. Alguém pode perde um vez, comete erro um vez, o politicamente segundo vez, ou para comete terceiro vez, que é demais. Com o mesmo alguém, com o mesmo grupo. Ko mesmu Gente, pa, pa, pa algen Janira ó fla ma ka dodu Nha, ami N ka sta li kontra Francisco Ami N ten ki ta papia pa Francisco korda Francisco sta mutu ta durmi Pamodi Francisco ka sa ta toma puzison di líder Gosi li bu ten ki toma puzison di líder Gosi bu ten ki konfronta pa bu difende kel tudu votanti ki vota na bo. Abo bu pidi votu pa algen vota na bo. Abo bu pidi pa nu faze kanpanha. Nos tudu djunta volta di bo. Nu da-u tudu kuza. Dja bu ganha puder ago. Dispôs di ke, ke, ke nu da-u vanta, ke nu da-u tudu, ke nu da-u tudu puder ke nu da-u go, pa algen inda ta ben abuza na bo? Na, modi? Kel-li ka pode ser. Janir Ofe la modi, kel-li go ka pode ser, no. Mo, kel-li go, kel-li go, kel-li ka pode ser. Kel-li, gentis, kel-li go, kel-li é ka abuzu, no. Mi kel-li N ka se nen ki nomi ki N ta fla-u propi. Pamodi? N ten serteza ki live ki N sa ta faze li é un live ki é úniku algen ki ta papia ku Francisco sima N sa papia ku Francisco li. Nhos é pamodi N sa papia ku Francisco, mas N sa papia ku kel-li. É ku autoridadi sobri Francisco. Kel-li, gente, é autoridadi riba di Francisco. Pamodi nos tudu nu trabadja pa nu pô-l, dja nu pô-l la. Agora, gosi li nu ta ben, nu ta ben odja ki kel algen ki nu poi ta ser kontroladu pa kuza. Kel-la ka pode ser. That is impossible. It's not possible. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, sin, gente, é muitu inportanti. Muitísimu inportanti. Nhos obi muitu ben. Francisco Carvalho nes momentu li, nhos obi, Francisco Carvalho nes momentu li, e ten ki ser lider, e ten ki inpoi. Janir Hoffer Almada, komu jurista, e ten ki inpoi. Kalikas, tudu es, es ten ki inpoi. Purki nos nu sta li ta luta pa kenha ki nu skodje. Ainda ki anos nu ka vota, ma nu nu skodjeu. Abo dja bu ganha prizidensia. Abo bu ta ganha pa fika pa pa da ku pau? Ami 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 ta poi un presidenti pa dadu ku pau? Não, mi sa ta faze tudo keli pa Francisco Corda. Francisco, xa N torna ripiti un kuza muitu inpurtanti. Nhos xa N papia un kuza muitu inpurtanti li. Si ten algen ki kreu pa bu ganha nes mumentu e mi. Pamodi u ki N sta papia ku bo é kel-li ki ta inpudera-u pa bu labanta di sonu. Purki bu ta fika djuntu ku algen na sonu, es ta da-u ku pó ti bu ba para nha ribera, bu ta ba pirdi la lejislativa. Pamodi u ki N sta ku bo li, si N sta faze un trabadju, nu sta faze un trabadju, nos tudu ki sta li nu sta sufri. Agó nu odja, Nuias es tra di 131 votu, es pô-l na 405. Kel-li é falta di respeito. Kel-li é falta di respeito pa kabuverdianu, pa un nason. Jorge Lopes disse, ele disse, gente, kel-li dja sta dimás. Gente, kel-li sta fora di kontrolu. Que, que, é, é, é até hora que eles matam Francisco. Nhos respondem, é hora que eles matam Francisco. Abo ki dia ki algen ta perde, ta ten más poder di ki ken ki ganha. Ki dia ku un tribunal ta suspendi un algen kel algen ta nega kata lei di tribunal dentu di partidu. El sta, Jorge Lopes sta más di ki tribunal di PAICV. Abo tudu keli é kes problemas dentu di PAICV ki ten ki resolvedu. I Nunes ta ben pidi union. Nunes ta ben pidi union. Si a el, el sa ta robadu votu pa dadu a el. Nunes, gentis, N sa ta ben para live. N ta spera pa un é ki disizon ki ta ben tomadu, pamodi di di dodu nu ka é, ningen li, nos tudu tene konsiensia li si. Ten un monti Ten un monti tema pa papia dentru di Kabu Verdi. Nu tene prublema di prostituta, nu tene prublema di droga, nu tene prublema di, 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 di na sosiedadi, kultura, ten un monti live ki N pode faze super interesanti di turismu, pa nu papia na imigranti, pa N sai di es kanpanha li nton. É xuxadera ki stadu nel. Gentis, ami N ka sta pagadu nau. Ami é ka funsionáriu di Francisco, ami é ka funsionáriu di PICV, ami é ka funsionáriu di ningen nau. Ami N sa ta faze-l pamodi Kabu Verdi, pamodi N ten amor a nha país. Ma, nes mumentu li, pa un algen ta dadu di 131, 131 votu, pa el podu di 131 votu, pa el podu, pa el podu 405, Francisco ta podu, xa-m poi li si mi pa nhos odja, ku nhos propi odju, nhos, nhos lé. Nhos lé, gentis. Nhos lé nos tudu li. Verifika-se, verifika-se ke, nhos lé li, verifika-se ki na plataforma, para li, verifika-se, para li, verifika-se ki na plataforma, não, para, deixa eu ver, verifika-se ki na plataforma de dados gerida por Jorge Lopes e Irina Lopes, gerida por eles, estão a ser manipulados os votos efetivamente contados, retirando votos de Francisco Carvalho para colocar no Nuias. Modi ki bu ta tra voto di Francisco Carvalho pa poi la na Nuias? Por forma a permitir que este eleja mais delegado. Agora, até agora, já foram detectados na Praia Oeste, Nuias Silva teve 131 votos, colocaram 405 votos. Gente,. Nhos ta dimiti kela? Nhos risponde-m, Dispos. I na Praia Norti, Francisco ten 644 votu, es pasa-l pa 511 votu. Nhos ba ta odja. Dispos, na Santa Catarina do Fogo, i Nuia Silva tevi 65 votu, es pasa-l pa 100 votu. Gentis, nhos risponde-m li simé. Nhos risponde-m li simé. Ou Francisco ta toma puzison, ou Francisco ta kai. É kel, é kel-la ki N sa ta ben odja. Pamodi prubléma di Francisco é ka fóra di partidu, prubléma di Francisco é déntu di partidu. I Francisco dja ganha ileison. Francisco ten tudu puder di toma es disizon li. Ka ten kabésa na jélu. Gentis, el, nhos obi. Algen ta ba, nhos obi, algen ta ba dau, ta ba dau tiru, abo, abo ta dal ku agu? Nhos responde, algen ta distruiu bu kaza, abo bu ta ba ri kel? Algen ta ba, ta ba viola bu fidju dentu di kaza, abo bu ta fika filis? Pamodi bu kre union? Bu kre konprenson? Algen ta deta ku bu mudjer dentru di bu kaza, bu frenti ta maltratau, ta faze-u tudu kuza ki é dentru di bu kaza. Bo ki é sinhor di bu kaza, bo ka ten puder na bu kaza? Gosi di sinhor di PICV Francisco Carvalho, é dadu es legitimidadi na, na, na urna. Francisco Carvalho é moda na presi, ok, nu é. Nu é na presi, nu é la na presidenti di, di, di José Maria Neves. Nu a toma puder riba di Zé Maria Neves, bo é kuzê ki ta kontese? Kel é un disrespeito total. Es ka sa respeta Francisco. PSV ka, kes gentis la ka ta respeta, es es kre minimiza Francisco. Pamodi, eu sei pamodi, pamodi Ulisses Correia Silva. Pamodi MPD ki sta tudu por detrás des tudu es problema dentro di PSV li. Kes i ki algen ki nhos ta ten union kel? Ami, ami, ami dja di union. Ami N sa pensaba ki era so na kanpanha ki nu sa fazeba kuza, ki nu sa papiaba, ta bai di kel-li, ta bai di kel otu, dja ta suspendidu. N ta ntende Jorge Lopes na kanpanha. Agora, bo dispôs di ki bu ganha go, inda bu kre go, abo dispôs di ki Francisco ganha go, abo dja bu perde. Kuzê ki bu, abo inda bu tene puder? Não, modi? Abo bu ta perde jogo, Benfica ta perde kanpionatu, el go ki ta toma tasa. Nhos responde, Barcelona ta ganha. Ok, Brasil ta ganha kampion di mundu i kel timi ki fika, ki perdi, ki ta ba toma tasa. Abo kela ka pode kontise. Nton, nha sentidu di live, xa-m dexa kel-li pa N para live. Sentidu di nhas live é, é manera di difende Francisco. Sentidu di nha live é pa Spiritu Santu ki N tene, spiritu ki N tene na mi pa entra na spiritu di Francisco, pa ativa Francisco. pa tive ekipa di Francisco. Ami é favor a Francisco, ami é favor a Calicas, ami é favor a, a, a Carla Lima, ami é favor a Janira, ami é favor a es ekipa di interu. Mas si ekipa ka sa ta toma puzison, mi N ten ki toma puzison. Djentis, nu ten puder. Abo nos ki sa ta ba vota na legislativa. Abo, Janira é um voto, Calicas é um voto, e Carla Lima é um voto, Francisco é um voto. Voz de povo é um monte de alguém. Voz de povo é mais de 200 alguém. Não tem mensalmente 2 milhões de atividade dentro desse página ali, não, não um mês. Então, não tem mais de 200 alguém para votar. 200 mil alguém para votar nesse programa ali. I nu tene un monti di algen ki sa ta spera pa nu pa modi ki N ta da-s direson pa pode konki es ba vota 2026. Nton, abo Francisco tene kel ka ke ami el N ka sa ben papia di txeu kuza pa ka ben, pur izénplu, dja nhos obi li, ami N ka sa ta na Voz di Povu, Voz di Povu ka sa ta xinta komu diputadu nau. Ami Francisco ka ten nada pa troka ku mi nau. Pamodi ami ami N ta kridita na puder di Francisco. Mas, si ami N ta, si ami N ta kridita na puder di Francisco, e ten ki obi voz di povu. Ma nu ka pode, Francisco, sima sta nu ka pode fika. Xa-m kanta un múzika di Bob Marley. I kel múzika ta fla sin, What you get, what you want to do, you want more. Tam, tam. Now you get. What you want and do you want more? Tam. Nhos imajina ka? Abo dja bu ten, dja bu ganha, inda kuzê ku kre más? Kuzê ki nhos responde-m kuzê ki Francisco krê más? Bu krê toma más pó? Kel-li dja, kel-li dja sta dimás. I dispôs, na kel múzika el ta fla asin, el ta fla asin, i what you get, no, now you get what you want and do you want more? You think it's begin, you think it's the end, but it's not the beginning, but it's on the beginning. Oh, you, you think it's the end, but it's just the beginning. Francisco, é ka fim. Francisco ganha PAICV, kel é Bob Marley ki papia, kel é, kel é conhecimento. Abo, bu pensa dja kaba, bo sta na, abo kel é começo. É começo. Tudo coisa é ta termina, nada é, é eterno. É ten un começo, un continuidade. Abo nes momento li, si Francisco ka posiciona pa toma medida ku Jorge Lopes, pa toma medida dentro di PAICB, é ka pa spera, nhos obi li. Nu ten ki, Francisco, ano nu sta li pa nu apoiau. Mas si bu sa ta da moleza, nu ten ki pintxau. Nos tudu li na redi sosial. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Nu, nos tudu li di da dedu pa altura, purki maior disgrasa di Janira, nhos sabe pamodi? Pamodi ka tinha, Janira ka tinha voz di povu kantu. Si Janira staba gosi li na kel tenpu, mo e staba ku voz di povu li, ku kel movimentu li, e ta ganhaba Eulis feiu propi. Ma abo bu tene tudu li. Abo Deus e dau tudu ke pa bu ganha. Nu ben ku bo ta luta di tudu manera. Na primeira ileison bu ganha pa 980 votu ku Oscar. Ami N ka apoiau. N ka apoiau. Pamodi N ka konxeba bo, bo i ka era algen, ningen ka konxeba bo. Ma na 4 anu na Kambra bu konkista nos moku pamodi nu odja ke bo é un omi kapasitadu. Bu pasa nos tudu ki djunta na bo. Pamodi é ka sô bu trabadju nau, bu ekipa i tudu kanpanha ki foi fetu kontra Korpu Riju, kontra MPD, nos tudu nu djunta nu da 11 mil riba di kel. Odja di 980 pa 11 mil. É ka bo ki tevi el nau, é tudu nos ki djunta ki mata kabesa pa bo. Bu sabe afronta ki nu pasa? Nton, dja pasa ka? Dispos, nu ben pa prizidensial. Nu ben pa prizidensial, nhos odja, na prizidensial si ka kudadu es ta mataba bo. Pamodi mi di kela nunka N odja na un partidu. Tudu mundu, voz di povu, tudu dia li. Alvês 3 live, ka ta durmi. Alvês live di 2 ora. Live, ta ben Manuel Alves, ben kel Vladimir. Abo ti abo bu minha live. Ben Yuka, ben un monti di algen ki ben live. pa ben papia di bo. Nton dja nu txiga ti na undi nu txiga, dja nu diruba-s na abo dja nu diruba-s, dja bu ganha, inda es sa ta torna ben subi, subiu na katxu. Na kel é modi. Abo dja bu ganha, inda es sa subiu na katxu pa es da ku bo na txon. Na kel, kel nu ka ta, gentis, nos géra gosi é ku Francisco. Pamodi si Francisco ka sa ta kre briga nu ta rasta-l nu ta leba-l djuntu ku nos pa nu rezolve es prublema li. Purki ami N ka sa pensa na union di PAICV gosi li, N sa ta pensa na Francisco ser rispetadu na PAICV. É un lider, un lider debe, es debe ten rispeitu pa Francisco. Es ka ta rispeta Francisco, es ta minimiza-u pa restu di bu vida si bu ka toma puzison gosi li. Agora sima bu pidi povu, gosi é ora, agora é ora. di mudansa. Gosi é ora di bo bu muda tanbe. Gentis, N ten razon o N ka ten razon? Nhos risponde-m. Agora é ora di Francisco muda. Nhos risponde-m, gente. Gente, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. N kre oe dedu di nhos tudu, si N sta sertu pa fla. Gentis, si nu panha es enerjia li pa tudu algen ki sa konkorda di dedu pa altura pa pintxa live, pa Francisco pode xinti-l. Pamodi Francisco, kes algen ki sta volta di Francisco, es sa ta pensa di un manera ki kel gentis kel-la ka ta funsiona. E ka ta funsiona se pamodi e ta e ta ta bai si mal ta kortadu di rais. Nu ka korta-l antis, é so prubléma ki ben da. Gosi li dja bu ganha. Bu, bu, bu ta entra, bu ta toma un prizidensia, un prizidensia ku prubléma. Abo ta kunpra un karu sen travon, mutor stragadu. Abo kel-li ki dia. Abo ki dia ku ta munta un avion stragadu pa bu viaja nel? Abo ki ka dodu? Nton, abo gosi li bu ten ki exiji ser un prizidenti, Francisco. Sima na kanbra kantu bu entra, bu entra na kanbra bu kaba ku tudu kes kuzas dentu di kanbra. Na inísiu, bu panha V8 bu bende, sima nhu papia. Dentu di PICV dja sta na órgão di nhu bende go V20, pamodi kel-li é V ki ka ten tadju. Pamodi li, no nu sta li pa nu poiau, pa nu suportau, pa nu ta kridita na bo. Nu sta li riba di bo. É bo ki é pa nu pega nel. Nin ka sa ta perde tenpu ku Jorge Lopes, N ka sa perde tenpu ku Irina Lopes, N ka sa perde tenpu ku Rui Semedo, pamodi es tudu es perde, es es perde. É bo ki sta na kaminhu, é bo ki nu ta bai kel, é bo ki ten ki leba-nu, é bo ki sta pa frenti, é bo ki é lider. Nu ka pode ten un lider froxu, nu ka pode ten un lider ta abuzadu nel, nu ka pode. Ibrahim Traoré ta uzadu nel, ta abuzadu nel. Modi? Dja sta dimas. Abo keli bu ta poi algen ku raiva propi di bo. Pamodi? Abo é mansu ma. Ano nu ka, nu ka meste lider mansu mas. Abo di, abo di tudu ku pasa bu ten ki pirdi mansidon. Pamodi mansidon ten ki kaba gosi li. Pamodi bu sabe kuzê? Si bu ka toma midida gosi li, si bu faze un PICV ki ba na kongrésu ku un PICV rabentadu, bu ta ba toma pilon di derota ku Ulisses Correia Silva. Pamodi bu ta poi algen dentru di PICV, kel algen ki sta djuntu ku bo. Eli, un algen da-u soku, é frenti a frenti, ma un algen da-u kuza na, na kosta, bu ka ten vizon di bu odja. Nen pa bu perta korpu, pamodi bu ka ta, bu ta, óra ki bu ta xinti-l el ka sa ta dja-u. Nton, abo bu sta dentru di PAICV, bo ki é líder di PAICV gosi li. E abo, abo éra líder imajináriu, gosi abo é líder votadu na urna. É sima un prizidenti di repúblika. Pamodi ningen ka ta mexe ku Zé Maria Neves, pamodi ningen ka ta mexe ku Ulisses, pamodi ka sta mexe ku bo. Kenha ki ta ba mexe ku Ulisses dentru di MPD? Responde-m. Kenha ki ta brinka? Ki militantis di PAIC, di MPD? Abo gosi abo é prizidenti. Antis N ta ntende, es leba-u tribunal, es leba-u tudu kela, bo ka tinha puder. I kaba, N tene fotu di bo li, ki, ki na kel kongre, kel enkontru ki faze di PICB, bo sta xintadu la porta, mo mininu koitadu. Abo, bo ki tene es la, pa kel enkontru di koisa di PICB, abo bu xinta djuntu ku bo, abo é umildi, abo é dretu. Francisco, li nu ka sa ta papia di abo é umildi, abo é dretu, abo é. Lion ten ki korda. Bu se pamodi ki lion ta manda na selva? Pamodi ta poi respetu. Bu se pamodi águia ta manda na altura? Porque ta poi respetu. E ten vizon, e ten puder di voo. Abo é un águia, abo é un lion. Ka bu ser un kuedju ka bu ser un galinha. Ka bu ser kel-la nunka, pamodi bu ta ser alvu di algen ô alvu di predador. Gosi di agora, modi ki algen ki bu ganha-l ta sta riba di bo ta faze es ta troka dadus? É disrespeito pa bu partidu, pamodi bo ki é donu di partidu gosi li, é bo ki é prizidenti. Bu ka inposadu, ma bo é prizidenti di PAICV ganhadu i tudu mundu da na tilivizon, tudu kau. I dispos, es asuntu di nuias li, purki ningen ka ta roba pa leba un algen pa ba guarda robu. Ningen ka ta roba pa dadu numeru di votus si ael e ka sta pur di tras. E ten ki konkorda. O nton nuias ten ki ben papia. Pamodi nhos obi di union ka ten. Deus ka ta uni ku inimigu. Lus, nunka lus ka ta djunta ku skuru. Nunka agu suju ka ta djunta ku agu linpu. Oi ta xuja moku. Kel-li, gentis, é bíbliku. Nunka sabedoria ka ta djunta ku ignoránsia. É, é dos kuza opostu, é un paradoksu. Na tautologia, xanbau na tautologia, Francisco, tudu líder ta toma disizon. Francisco é un líder, nton kuzê ku ta faze? Bu ten ki toma disizon. Bom, bu ka pode ser un líder pa, pa, pa algen ki sta ma baxu ki bo ta subi riba bo. Kela ka pode ser. Abo ki dia ki bu ta dexa algen ba deta ku bu mudjer, ba entra bu kasa? N sa ta papia na lingua di povu. Pamodi ami N ten ki ta papiau di tudu manera pa pode ntende, pa povu pode konprende situason ku sta nel, pamodi spiritual. Spiritu di Francisco ten ki ileva. Ileva spiritu, e labanta na lus. Sabedoria sta sima di tudu. A sabedoria é un informason, informason bu ten ki konprende-l, bu ten ki persebe-l, bu ten ki intende-l pa bu pô-l na prátika. Será ki bu sa ta resebe es lideransa li inda bu ka persebe ki bu tene puder na bu mon? Bu tene povu, Francisco tene povu. Gosi li, si Francisco kre ser revoluson dentru di país, si bu ka toma midida. A independência se toma, não se conqui... A independência se toma, não se negocia. Ta konkistadu, ta badu, ta lutadu, ta tomadu independência. Kel-li ki Cabral faze. Bu ka ta negosia. Nton, PAICV nes momentu li, abo é un prizidenti, abo é un prizidenti sen, sen denti nton. Abo é un prizidenti ka prizidenti. Si kre bu ka nposadu, ma si na Burkina Faso, odja un sentidu, La ta dadu golpi stadu. La ka ilejedu nau. I gosi la tene apoiu di tudu povu, di tudu mundu. Tudu mundu kre Ibrahim Traoré. I abo? Abo go bu ilejedu. Abo ka da golpi stadu, bu ilejedu ku lijitimidadi. Ka bu a obi ku ningen, Francisco. Obi kuzê ki N sa ta fla-u, dizimola ki N sa pidi-u. Bu ten ki toma un puzison di un lider. Un líder é kel ki ta luta, un lion é un líder porque ta luta, el ki ta kontrola na selva. É bo ki ten ki kontrola, bo ki ten ki pozisiona. Tudu algen sabe ki abo é mansu, abo é umildi, abo é dretu, abo é atensiozu, abo é kel-li, ma gósi li é óra di bu aji, é óra di bu korda. Porque Jorge Lopes, Jorge Lopes, Irina Lopes sta, sta sima di bo. Abo é presidenti di PICB. Gósi li, bu ka ta xinta na fin di linha sima es pô-u, nau. Francisco, korda. Abo gosi li bu ka ta xinta na kel runion di PSV ki es faze, ki abo bu xinta la fundu, la fundu, ta odja, ta obi kuzê ki jenti sa ta papia dja, Rui Cimento ta papia, ta manda, ta faze mon, ta da ordi. Abo gosi kel-li é bo ki ta kanta galu, é bo ki é prizidenti di PAICV. Si ken inda ka inposadu, bu ta mostra rigor na partidu. Si bu toma es partidu li trapadjadu, Si bu dexa-s infiltra-u pa strapadja-u, ka vale a pena. Abo sa ser prizidenti ka prizidenti? Abo sa ser prizidenti ki un, ki un, ki un algen ki tribunal. Jo, el, nu ta faze un análise psiklójiku di Jorge Lopes. Tribunal Konstitusional anula kel, N sa mostra-u, N sa da-u tudu dadus pa bu ntende. Tribunal Konstitusional anula se impugnason kontra bo. E manda pa PAICV. Kantu txiga na PAICV, Konselhu i Nasional Juridison di PAICV suspende-l. Ami nunka N oia kuza suspendedu fika na txon. Kuza suspendedu fika la mé. Ami kel-la nunka N oia. Kel-la é sô na PAICV. Jorge Lopes é un ditador. Jorge Lopes é un ómi ki ka krê ntende ki sta sima di lei. Jorge Lopes ka krê respeta ningen, nen militanti. Jorge Lopes ten se filha é familiar dentru di PAICV. I, bu, i, i tribunal suspendi tudu dos. Nunhun des ka sai. Kaza, é modi algen ba bu kaza, entra dentru di bu kaza, fla, e ka sta sai. Modi ki bu ta faze? Ami na nha kaza, si bu entra ku fogu, sa sai, ou bu ta sai na ambulânsia, ou bu ta sai, N ka ta fla-u nen na kel otu. Na nha kaza, si bu entra pa fla-m bu ka sta sai, pa bu manda dentu di nha kaza ku nha mudjer ku nha fidju, akredita, nton ami, ami N pode lebadu pa otu lugar, pa tribunal, pa koisa, ma abo tanbe nunka mas bu ka ta entra kaza di algen pa bu manda dentu di nha kaza. Dentu di nha kaza? Dentu di nha kaza pa, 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 pa bu entra pa bu manda? É sin ki Jorge Lopes sa ta fase. Jorge Lopes, e ten, xa-m splika nhos midjor. Difeitu di karáter. Un ómi é konstrui, konstru, é konstru, é konstituídu, konstituídu pa ideias. Kel-li ki é ser umanu. Na ideias é ta é, é, é bu guvernu, é guvernason di nos pesoa. Kada un di nos nu ten un guvernu na nos kabésa. Nos ki ta disidi kuzê ki nu ta kume, ki óra nu ta deta, na undi nu ta bai, kuzê ki nu krê, kuzê ki nu ka krê, kuzê ki nu ta pâpia, kuzê ki nu ta pâpia. Pamodi tudu sta li na ideia, ka? Jorge Lopes, el, se ideia, el sta ta entra dentu di ideia di di bo. El sta ba goberna dentu di bu tiritóriu. When you let your enemy come to your mind, building in your mind, bu ta ba deta ku kel inimigu na bu kabésa. Nton, kuzê ki ta kontise? Es mumentu li, nhos obi, es mumentu li é muitu inpurtanti. É un mumentu du da xeki mati. É un mumentu PICV ta da ta linpa dun bes, purki es ka sta rispeta-u. A partir di ki bu toma puzison, es ta rispeta-u. Purkê? Difeitu di karáter é un algen ki é dura ta ben ku mesmu karaterístika, ta konporta di mesmu manera, ta torna nun siklu visiozu ki ta torna se karaterístika. Un algen mintirozu e ka konta mintira un bes nau. Primeru dia ki konta mintira, é ka mintirozu. Sugundu dia, terseru dia, ta bai, ta bai ti ki el ta bira profesional. Un algen ki ta, ki ta bende droga, trafikanti, el ta bende un dia, dos dia, três dia, óras ki bu ba odja na seti, na, na seti anu ta trafika, el ta bira balizadu, pamodi el ta adikiri karaterístika. É kel ki bu ta pratika, é kel ki bu ta ser. Jorge Lopes dja ben ta pratika kel-li dentru di PICV au longos dos muitos anos. É ka gósi nau. Dja el dura la na dadus. Dja el dura la dentru di kel dadus. É ka un mês, é ka dos mês. Nton, dja el adikiri kel konportamentu. El, el di manera ki el sa ta faze, el sa faze-l pamodi kel-la ki el é. I se filha dja dja iduka se filha ku se karaterístika dentru del ki ta fladu dizonestidadi, iguísmu, vaidadi, orgulhu, ditador, nton manipulador. Nton dja karateriza kel konportamentu ki ta ditirmina ken el é. Pamodi kela na tribunal é kadia, kela perante lei é krimi, kela kela é ka kela é ka respeito, é ka onestidade, é ka un algu normal na un ser umanu, é ka normal pamodi é un konportamentu ki adikiri. Agora, sta un kiston li si bu ta seta kel konportamentu la riba di bo? Komu prizidenti di PICV, N ta para li. Kel é un pergunta ki N ta dexa-u. Bu ta dexa konportamentu di un algen ki sa ta ben fóra di ku PICV? El é ka sa inporta ku PICV. Algen ka sa ta inporta, el é ka sa inporta ku bu ku susésu di bu vitória. El é ka sa rispeta-u pa votu ki votanti bu da-l, ki militantis da-u, pa konfiansa. El é ka sa ta rispeta-u. El é ka rispeta nen konselhu jurídika. Ago é bo ke sa ben rispeta? Nton bu ten ki toma puzison. Abo é prizidenti. Gentis, N ta para pa li pa N ka ben irita más. Pamodi N ta spera pa Francisco toma es disizon li. Si Francisco ka toma es disizon li, N ta fika muitu tristi ku es disizon li. Kel-li ki é pa el entra live pa el inpoi. Kuandu dentru di kaza ka ten laundré, ka ten ropa, ka ten mákina di bati ropa, bu ta bate-l na undi? Bu ka ta bate-l dentru kaza, bu ta bate-l na ribera, bu ta bate-l na undi ki algen ta bateba antigamenti? É ka na rua? Ah, es ta fla ropa suju na kaza, ropa suju ta bate, ta fazedu dentru di kaza. Nau, é mintira. Abo di bo dja é ka ropa, di bo é ka ropa di dentru di kaza, di bo dja é troxa ki ka ta da pa bati dentru di kaza, di bo ten ki sai na rua. Francisco ten ki toma un puzison moda e Mundilan ki é kel Venâncio Mundilan, moda Ibrahim Traoré, moda e Mala e kel di kel di e Júlio e Malama ki é kel di ki é kel di South Africa, moda presidenti di Congo, moda presidenti di Mali, moda kes gosi de moda di Senegal, bu ten Francisco e Com a diversidade que se ganha o poder. Si bu kontuina mo bu sta, bu ka ta ganha puder. Bu pode ten algu, ma bu ten ki muda, dexa di pensa pikinoti. Abo i ka pikinoti. Bu tevi, bu tene milharis di algen ta kridita na bo. Abo i ka pikinoti. Jorge Lopes é pikinoti pamodi ka ten algen ta kridita nel. Imajina mi ki é ka prizidenti di PAICB. Ka, ami é ka prizidenti di PAICB. Bu ta oja algun pulítiku ta ta brinka ku mi, es ta fla si, N odja Manel Alves, fla, Alex, alvês N ka ta konkorda kel-li. Tudu algen é si. Ten algen ki ka konkorda ku Amílcar Cabral. Ten algen ki fla Cabral é kabaleba, Cabral é bandidu, Cabral é koruptu, ki é purtugês. Ami, ami N ten konsiénsia i konvikson di kuzê ki N ta pâpia. Pamodi nha povu. N ka sabe N papia ma un purtuges, ma un franses, ma un keli ku keli. Francisco, nes mumentu li, bu ta mostra-nu si bo é lider ki nu ta kridita na bo. I N ta kridita ki bu tene-l na bo. Bu ten ki solta, bu ten ki liberta, bu ten ki rabenta korenti, tra korenti di menti, bu mostra bu puder. Pamodi sin ki povu ta da-u votu, ta da-u votu na legislativa. Xa mostra-u un koza muitu inpurtanti antis N tirmina kel live li, gentis. Francisco Carvalho, Kel é últimu kuza ki N sa ta fla-u. Gentis, tudu algen pripara pa resebe es mensajen li. I pa tudu algen obi, kaba nhos faze votason. Tudu algen pa para, paradu, pa obi es mensajen li i Francisco Carvalho pa txiga nel. Bu legislativa kualifikadu é gosi li. Si bu. toma puzison, bu bu rabida tataruga, bu karega bu baza, bu mostra ki bo ki ta manda na PAICV mesmu, é bo, bo ki ganha, bo ki é prizidenti, bo ki é xefi di kaza gosi li. Akredita ki povu ta, nes mumentu li, kel tudu intensidadi ta pensa, ok, é kel omi la ki nu vota na el, é el ki nu sta da votu na el na legislativu, é el ki ki é omi pa konpo Kabu Verdi, purki é gosi li, si abo bu ka sa pode ku kel Jorge Lopes la, nu ten ki, nu ten ki tra-l, nu ten ki, bu, Francisco, a independência se toma, não se negocia. Si bu negosia ku bu inimigu, bu inimigu ta dumina-u. N ta para pa li, N ta dexa es mensajen li. Francisco, ami é bo 100 pur sentu. Ami N ka ten nada di N faze ku bo más. É ka pamodi ami é bo ki N ten ki dexa-u bai moda bu kre bai, nau. É ka si, nau. Nu sta li pa nu djuda-u. Bo ka ta kridita na vós di povu? Bo ka ta kridita na algen? Abo bu ta kridita só na kes ki sta na volta di bo? Ha? Abo ta kridita só kes ki sta ta papia volta di bo? Não. Gosi li ki bu ta ganha legislativa. Rumando Jorge Lopes, rumando a estratégia ki es tene li, kaba ku tudu kel filme dentro di PICV li, impõe Algen ta fla sin, kel-la ki é prezidenti, kel-la ki é ministru ki sa ta ben poi barku 500 skudu, avion 5 kontu, skola di grasa, ospital di grasa. No, kel omi li go dja mostra-nu pamodi el ten kodjon pa el muda es kuza li. Pamodi Jorge Lopes, abo Jorge Lopes é kuzê na bu pé komu prezidenti ku tudu kel mundu ku ten, Francisco. Francisco, dizimola, bo nen PICV ka ta txiga bu pé, abo é bo ki Abo é más grandi di ki tudu pulítiku ki ten na Kabu. Elis tene medu di bo. Agora bu tene medu di Jorge Lopes? Abo tene medu di algen dentu di PICV? Pamodi union? Abo union di inimigu? Abo Ulisses tene medu di bo, MPD tene medu di bo, sistema tene medu di bo. Agora ku Jorge Lopes sa ta kria problema na modi. Janir ó fla madi. Kel-li N sabe tanbe ki es mensajen li ta sirbi pa nha. N ta fla-u ki dizimola nhos poi Francisco na kaminhu pa mostra kenha ki el é. Purki Francisco ka pode pensa pikinoti si. Kabesa na jelu dja sta bon. Fotu kabesa na jelu. Kabesa na jelu nu ten faze un partidu. Kabesa na jelu ku, ku algen inda ta kria-u problema dentu di partidu. Abo bo ki ganha inda algen ta kria-u problema dentu di bu PAICB. Gentis, xa-m para pamodi manhan N ka sa ta ben para pa N faze live pa Francisco si ka tomadu kel puzison li. N kre oia si Jorge Lopes ki ta pô pirdi kel, kel kanal li ou un kuza. Pamodi kel-li dja, di kel-li dja sta dimás. Ami di kel-li N ka ta tulera. N ka sa tulera kel-li nau. Francisco, N sa papia-u komu un irmon, komu un pai, komu un konsilheiru. Si bu ka sa ta obi ku vós di povu, bu sa ta ba obi ku bus algen, nton bus algen ta ba da-u votu. Nton pamodi? Votu gó, N ka sa si kes algen tene kanal pa da-u tudu kel mundu li. Pamodi kuzê ki N kris fla-u, anos nu ta, anos é kapás ti di nu a géra pa bo. Nu bu sabe kel-li? Ma nos é ka PSB, pamodi nos nes kanal li é bo. N da-u skluzividadi. Ka ten un kanal ki da-u skluzividadi, nen tilivizon, nen jornal, nen nada. Li é skluzividadi, é un kanal di meu, di povu, pa tudu vós di povu, pa tudu koitadu, pa tudu algen. Bo bu ten exclusividade. Sa txeu algen ta pidi-m pa ben live ku mi, ben papia di ses programa, di artista, di kel-li, di kel otu. Exclusividade bo. Dja sta na hora di bu labanta. Nton, dja, nhos tudu konpartilha es live li, purki Nuias, si Nuias ka prununsia sobri es numer ki sa ta dadu ki é ka izatu, Pamodi el e studa kontabilidadi, e studa ekonomia, e studa negósiu, pamodi el é businessman. Ka ten ningen ki ta ba roba algen pa ben da-m pa N fika ku di sel. Xa-m fla un kuza, N ka ta dimiti ningen pa ba roba pa traze-m pa mi N faze vida kel. N ka meste. N ka meste, pamodi é ka bensuadu. Nton, Nuias Silva, e ten ki ben papia. Ami N ka sta kontra bo, nau. Bu ten ki ben papia di kes numer dadus la ki bu sta ta dadu si bu ta toma. Abo bu ka ten el? Abo ki dia ku ta, ku ta toma kel ki ka di bo? Abo kel ki ka di bo bu ta toma? Na modi? Gentis, N ta para pa li. Un beju grandi, txau, txau. Pa stress dja sta bon. N ta diskansa kabesa pamodi kabesa dja kansa-m. Francisca pô-m ti ki kel kuza li da-m ti dor di kabesa propi. Nton, txau txau, txau txau, Deus ku nos djuntu. Jorge, ba reforsa live ku kel mensajen li. Si bu puder faze oji ou manhan, ou ki for, reforsa kes mensajen li. N ta manda-u dadus di kel koisa di PICV, sta, sta na nha pajina, bo i bu ba panha. Pamodi nuias di 131 pasa pa 400, xa N torna le-l pa djentis pode xinti-l na peli. Di 400, di, nuias di 400, nhos obi, nuias di 131 e pasa pa 405 votu, sen votu. Sen algen vota nel, el pasa di 131 pa 405 sen algen vota. Kel-li ki mundu dispôs. I Francisco Carvalho di 644, algen vota 644, es pô-l 405. Kel-li ki loucura. Dispôs, na Santa Catarina di Fogo, dadu 65 votu, es fala é 100 votu ki es da-l. Agora, será ki é só gosi, ki é só na kes 3 li? Si nu odja Boa Vista, nu odja Mai, nu odja São Nicolau, nu odja tudu kela, porque si Francisco ka obi ku mi, bu ta, agora, é bo ki es ta ba kria o problema mo na Associação Nacional de Municípios de Cabo Verde, ki Nuias ganha MPD, ganha PICV ki digo. Fábio ganha PICV. Militantes di PICV ku vice-presidente di PICV ganha PICV djuntu ku Ulisses. N kre odja si bu ka toma puzison gosi li. É ka pa dexa la kongresu no, é gosi li. Josi é pa labanta-l un prosesu, pô-l na Tribunal Konstitusional ô na tribunal ki ta badu. N ka se si é relativu ô komarka ô Supremu Tribunal di Justisa ô Tribunal Konstitusional. Jorge Lopes e Irina Lopes, ku prova, ku tudu dadus ki nhos tene, e ten ki xinta na tribunal. Pamodi Kabu Verdi é ka di sel, PICV é ka di sel. E ka pode faze kel ki kre, nen na bu kaza ku bu fidju bu ka pode, bu ka pode viola bu fidju, bu ka pode, si N ten un filha di 10 anu ki N ten seksu ku el, pamodi nha fidju nton ta ten seksu ku el, pamodi nha fidju N ta mata-l. Nau, lei ta proteje. Nton Jorge Lopes, si sa ta faze kel-li, ku se fidju ku tudu, es ten ki xinta na reu. Gentis, kuzê ki é pa N papia más? Kuzê ki. Francisca, mi N dau, dja N dau di tudu ladu, pa riba, pa baxu, pa, pa skerda, pa direita, pa frenti, pa tras, dja N pô-u di tudu kondison pa bu odja ki di faktu bu sta riba di lumi, si bu ka kudadu es ta da-u na txon. Nuias na Brava, Francisco, 32 Nuias, nau, para. Tudu es kuza ki sa ta kontise é jogu di milhons. Xa N splika nhos kel-li antis más un bês, ki N skese di papia nhos un kuza li. Oji, N manda un algen ki nha advisor, nha algen ki ta, mo un konselheru, N manda-l kel post di kel roubu li. El lé-l tudu. El fla-m, Alex, bu sabe pamodi kel-la sa kontise? El fla-m, é jogu di milharis di kontu, di milhons. Francisco, sta algen ta kume dinheru riba di bo pa distrui-u. Por enkuantu PICV ta sigi kebradu, kes algen li ta podu milhons na bolsu pa distrui-u. É jogu di dinheru. Ka ten ningen, ka ten ningen ki ta faze kela sen pagadu. É ka briu. É ka kes rapaz thug ki sa ta briga na rua atoa, grupu kontra grupu, ta pensadu é oru ki sa ta briga pa mata konpanheru. So droga, so loukura. Abo bu ta atxa ki Kel kuza ki sta kontise dentu PSV la, kel é dinheru gros ki ten es la ti inda ta insisti pa es kaba ku bo. É dinheru ki sta na jogu la sina. É pur isu ki N sta ta fla, por enkuantu abo bu sta ta trabadja ku kurason, ku amor, ku atenson, ku pasiensia, ku umildadi, sta algen ta injetadu dinheru pa kaba ku kel PSV la propi. Agora, si bu ka toma puzison, kes algen ki ta ben trapadjau más pa frenti pamodi abo dja di li ti 2026 para bu nhos ta dizer ki nta fla nhos nta garantiu bu ta kore kes bu ta tral di dadus di informason e ta kontinua ta kriau problema porque kes algen la sta kondenadu es sta pagadu pagadu bu sabe dizer ki keli é dinheru é milhons bu ka sabe keli bu atxa pamodi sta la pa abriu Bu ta atxa kuma es sta la pamodi ka ten nada en troka? Ken ki ta ba faze kel-la sen, sen troka? Sen pagadu nada? Responde-m. É briu di korpu? Bu ta poi bu kabesa na ta ba tribunal? Para. Abri odju. Kel, kel nha, kel nha konselheru fla-m kel é jogu di milhons. Pur isu ki N sta li sin li, ta faze live. Agora N ta fla-u, kantu ku sta paga-m? Kantu milhons ku da-m? Mi nada bu ka Ami, ami N sta li ta mata kabesa pa bo kontra algen ki sta dadu milhons. Kantu ku dan? Nada. Ma N sta li ku amor a bo pamodi mi N ta kridita na bo. N ta kridita na bo, Francisco. N ta kridita ki es live li ta muda-u. N ta kridita ki bu mudjer ta papia ku bo. N ta kridita ki bu ta poi bu mai odja es live li ta fla sin, kel rapazinhu la ten kabesa. Kel rapazinhu, pa bu mai é sin ki ta fla-m. Kel rapazinhu la, Francisco, kel-la ki é pa bu obi kel. Pamodi el li, Pedro Pires ka sempre papia ku bo, José Maria Neves ka sempre papia ku bo, Aristide Lima ka sempre papia ku bo, ninhun des ka sabe. Ningen ki ke kabesa di PAICB ke ser presidenti ka sabe. Ami o ke ka PAICB. Pa, se pamodi? Pamodi Deus traze-m pa mi traze-u es mensaji. Deus tene-m li pa N da-u es mensaji. Ka bu obi ku algen nau. Deus tene-m li pa N da-u es mensaji. Kenha ki ta fla-u kel-li? Deus tene-m li pa N da-u es mensaji. Deus tene-m li pa N da-u es mensaji. Ku autoridadi. Purki un líder é un lion. Un líder é ka un ratu ki ta kóre di gatu. Un líder é kel ki ta poi puzison, toma opinion, disizon. Un líder ta poi órdi. Kel-li ki é líder. Líder é kel ki ta konduzi. Óras ki bu entra avion pa bu bai Mérka, bu ta ba xatia pilotu, ta fla pilotu pa da pa skerda, pa direita. Bu ta entra avion, bu ta fika ketu, pamodi el ki é líder di avion. Abo nes mumentu li abo é pilotu. Ma bo si ka si ka kudadu es ta faze-u bagajeru. Bu ta fika na txon. Bagajeru nunka ka ta toma avion. Si bu ka toma kudadu es ta faze-u bagajeru. Abo gosi li é pa bu ser pilotu, kapiton. Bo ki ten manda na avion. Bo ki sta manda na PICV. Bo ki ten ki toma disizon, ok? Un beju grandi, diskulpa-m si magua-u. Si N magua-u, diskulpa-m. Bu mudjer tanbê, si N magua nhos, diskulpa-m. Janira, si N magua-u tanbê, diskulpa-m. Pamodi kel tormentu li N ka krê más. N ka krê sta na kel disparati di PICB li más. I tanbê N kalikas tudu nhos ekipa di PICB. N ka krê sta na es lokura di PICB la más. Pamodi sénpri mos si N para, Ulisses ta avansa i es es ta avansa. Nton, N ka krê sta na es lokura la más. N ka krê lida ku kes prubléma la más, nau. Ten un monti kuza ki é pa papia del. N ka kre sta na volta di kela nau. Pamodi kela sa maguan, e sa kumen, e sa konsumin. E sa konsumin mas di ki ken ki sta na bu ladu. Pamodi kes ki sta na bu ladu sa spera pa ba xinta. Ami, N ka sa xinta. Ami e sa konsumin pamodi N dau nha kurason, N dau nha pesoa, N dau nha pensar, N akredita na bo. Nha disizon N poi na bo pa bu disidi pa nos di Kabu Verdi. Ami N sta li ta trabadja pa bo, pamodi Deus fla-m si, Sta na kel kaminhu li pa bu juda kel mosu la, pamodi kel ómi la prisiza di un algen moda bo. É pur isu ki N sta li na es kaminhada. Bu obi? Ami N ka meste ser PICV pa N djuda-u. I tudu kes povu ki sta djuntu ku bo li, ki sta ta djuda-u tanbê, es ka meste ser PICV nau. Es krê djuda-u pamodi nu ta kridita na bo. Es prugrama li ta kridita na bo. Kel tudu públiku li ta kridita na bo. Nos nu sabe ka bo é kapás, má bu ten ki labanta. Ok txau txau força e coraja toma decisão ka bu ten medo di toma decisão é bo ki ta ordena casa gosi li é bo ki é chefe di casa poi posição mostra quem é Francisco kel homem di poder mostra gosi li ok thank you thank you Deus ku nos txau txau.